Tere! Siin Anneli Lilleoru aiast Aia Akadeemias. Istun siin oma toidupeenarde vahel, kus on salatid ja kõik supiroheline. Ja mõtlen, et on ikka suur õnnistus küll, kui sul on aed. Ja kui sul on võimalik endale, oma sõpradele, oma perele kasvatada puhast toitu. Miks just puhast toitu ja mis mõttes puhast toitu? Selles mõttes, et meie siin Lilleoru aias juba 20 aastat ja tegelikult kogu selle aia loomise algusest ei ole kasutanud üldse mineraalväetiseid, ei ole kasutanud poest ostetud siis keemilisi putukatõrjevahendeid, taimekaitsevahendeid, mingid ravivahendeid taimedele, vaid aasta-aastalt oleme aina kasvanud sinnamaani, kuidas luua oma aiasse terviklikkus ja kasutada kõiki neid vahendeid, mida sul aia tervendamiseks, hoidmiseks ja elurikkuse loomisest vaja on. Kõike me saame oma aiast. Me saame taimsed väetised oma, näiteks kasvuhoone taimedele ja puudele põõsastele saame oma aiast. Siis me saame vajadusel, kui on vaja tõrjuda mingeid kahjureid, kes on võib-olla üleliia ahneks läinud, saame oma aiast erinevad taimed. Et see on väljakutse, mitte minna poodi ja osta sealt mingi pakike seda ja pudelike toda ja siis pritsida oma aias. Ja see on suur väärtus, kui sul on täiesti puhas keskkond. Sul on puhas loodus ja kõik saab toimida nii nagu selles terviklikus, täiesti toimivas loodusesüsteemis kõik käib. See on väljakutse. Ja kui sa ei tea täpselt, kuidas seda teha või see tundub liiga keeruline, sa ei tunne veel taimi, tule Aia Akadeemiasse nüüd heinakuu teises pooles, 18. ja 19. juulil. Vaata täpsemalt Facebooki lehelt Elulille aednikud või lilleoru.ee kodulehelt nende sündmuste kohta. Ja küsi lisa, uuri juurde ja ehk näeme!